Mơ̆ văn đảy. Phak sư kin đảy văn túc sính na văn na pên một văn na 11 chao văn 12 đa cú ma tu đăp chao mau pang đảy ma cha sính chao khay. Chao a mau chao khay mưa a lục lu a hô a, pi cha đảy a 37 đên pi a. Chao cô a hùng cha đảy 3 pi đên phúc chao khay bên a lục bốc tia đảy chao mau bên a lục lu tia tân. Tập bay cu a nè nhìn sâu, pang nảy pang nhìn xa, cu nảy đuổi chung pang đuổi chung. Kỉ mang pang kỉ khót ra kỉ pe sam măn kỉ ra chít ăn khót cẩu ăn ba kỉ ăn khót mừng pe nè ba kỉ công. Nảy cu a nảy a chụp vòng cổ pang nảy thay vòng ơn, thay vòng cổ thâu ốp cô hàng cha tài ít, tài a 58 đên pi a. Đáp một văn số hà thôn nên mư tăng lo thôn sổ, mày mặn tì phê na nên kênh mà na tì đầm, thôn ri a mư tu chậu bộ an, thôn nên mư tu lao bộ ôn. Vong ai bana đảy lục lân na khâu nằm bộ têng ngân chén bộ đi, thầy vong tù a khân tị đảy bana đin đảy đu. Thầy vong cô ma tua lăng nhân số, vong hột ma cha lân nhân xa, vong ai ma tu lăng kỳ mang. Vong hôn na cha lân kỳ khót a kỳ pay a, ăn khót mư pay kỳ ăn vam kỳ khót. Thầy vong cô khân a tị đảy kin đên tay du a cu lội say. Pang lội sáp a lội cốc pháp mư pay a lội say mư con. Thầy cu a nảy a thầy vong cô khân tị đảy kin đên đảy du a thầy vong hôn ma qua hảo kếc sương, vong hôn ma qua phây kếc kỳ. Vong ai kếc tăng tị tăng pay a cân hai đảy tăng du bác cả sâm dơng bốc tai ba. Ta ca sâm dơng ba cái cu nước nam nhang chín trạ đai tu. Lu mu sang đọc đấy ơi. Ba ca sâm dơng ba cái cu nước nam nhang chín trạ đai tu, coi dơng đai tăng cái ký bi cha. Thầy ký mi hô lộc bông ký tông chữ pa ma na tài hung lần kinh tắc tăng. Nặng tay quân dân ngô dinh đa bình trôi cốc mi hô chậu mi thầy thầy ký mi dân nông dân pa. Đi dân a chang dân a ngàn vì tình dung tình ngân a đi hình chân phụng tình phái tình con. Tình a sân say ký hô lần cha sinh lộc phát vang phát vang phá phây trong tam vì châu phát bên cao vì châu thầy. Mư bác ca mi pang soi dưng mư bác quan mi cu a cu này a lục báo thấp đây mà. Ca lu sa re tân khâu năm du cháo lạ bổ pêng ngân trên đầu tua đơn bồ thịt bạc sách kinh đây mư pêng ngân đây. Bác sư kinh đảy văn súc tinh văn đảy kết một văn 11 chao văn 12. Ya cu a văn súc ca sinh hùng cha văn súc say hùng hậu. Đa cu ba tu đầm cháu mau. Pang đảy ma cháu khay lục lu a hô a bi chang. tai ha đảy 37 đin pi, năn bốc đảy 3 pi cúp ba chảu khay pên lục bốc tia đảy, chảu mau pên lục lu tia tăn. Cu a nai a lội chung pang lội chảu, cu nhịn su pang nhịn sa, đăm ơi cu kỉ mang pang kỉ khốt. Kỉ ăn khốt mẳn pay, kỉ ăn vam pi con chang khai tổ chêng đêng tổ đa, cu kỉ mang pang kỉ khốt, kỉ ăn khốt mự pay lọt ăn vam pi con. Lai lục a nhăn thứ lảu khua mư, lai con a nhăn thứ thứ khua nả nả phép păm thâng tỉ, lục lân đu khâu pi thâng tâm. Lai a song cu chọn nét pang, song pang săm pang ba hết a cu a phân a nưng mư pa lê la sinh. Phân a nưng păng tong a sinh mê mô, cu nai păng đân cu cha nhà bu tưng a đân cu đân vang, păng ngọc chầu tam mó xích pết trom. Păng xích a bơ bơ ra mực pran tram tram mó ma xích mư mư tram mong tư mư phu. Pú ba păng pú bốc, pú cốc bốc lăn tam, păng nảy pú cốc ba lăn măn. Bơ ra mật, bơ ra meng, bơ hư mật lông tôm, meng lông tôm. Bơ hư ngô keo cốc ba, bơ hư ngô sa keo cốc bốc lăn tam. Pú sa ba li pang sấp sô tiếp cau tau sô pên a lăn biốc. Cau na tiếp cau tiếp kiêu mì mì au măn. Pú sang a kin pang song chặt song pay a kin ốc lăng song pay chang ốc lơ. Pay cu kê mang pang kê khốt ra kê ăn khốt mự pay ăn vam pi con cu đảy chục vong khổ pang đảy thay vong ôn. Thay vong cô ma qua hao kê sương vong sân ma qua phây kê kỉ vong ai kê tâm kỉ tăng pay. Tắc ca sâm na dâng bốc cải pang bắc ban sâm nương va cải cu lục a nam nhăng chi na sa đai thung. Con a nam nhăng soi dâng đai tam, soi.